Bo ano swng bwrang sajak tongmani ang bo thani malai malai bagwi. Slogan. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. TWF long live. TWF long live. প্রার্থী, তারা তো হারবে, এটা তো জানি আমি, জানেন আপনারা। কিন্তু আমরা একটা বিষয় আপনাদেরকে জানাতে চাই যে গত 2023-এর যে ইলেকশনে আমার প্রতিদ্বন্দ্বী কিন্তু বিজেপি ছিল না, আমার প্রতিদ্বন্দ্বী ছিল সিপিএম এর কুমুদ দেববর্মা। ওনাকে আমি 17,000 ভোটে আমি হারিয়েছি। অসংখ্য। আমাদের দাগিয়াবাড়িতে, পূর্ব সিমনা বিসি পড়ে এটা, এখানে বিজেপি পার্টি ছেড়ে বিশু দেববর্মা, কল্পনা দেববর্মা, সুভাষ খারিয়া এবং সত্যরঞ্জন দেববর্মা, টোটাল চার ফ্যামিলির 12 ভোটার আমাদের তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছে। ওনাদেরকে আমরা তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে স্বাগত জানাচ্ছি এবং ওয়েলকাম জানাচ্ছি। এবং আগামী দিনে এরকম জয়েনিং প্রোগ্রাম আরও হচ্ছে, হবে, এটা স্বাভাবিক। ত্রিপুরা রাজ্যে এখন তিপ্রা মথার যে লেহের, এটাই চলছে এবং আগামী 2026-এর যে জেনারেল ইলেকশন, এটাতে আমরা নিশ্চিত যে আমরা জয়ী হচ্ছি। তাই সকল জনগণ এভাবেই আমাদের পার্টিতে অংশগ্রহণ করছেন এবং তাদেরকে আমরা Chwng bo agi Bangla medium no pori phaio. Kintu tabuk to chwng kebo Bangla medium o porinani muchungya bole chini bwsarokno bebak no English medium o pori rio. Hwnkhe o chini mani kok, Kokborok no chwng Roman script dabi khai tongthani Tripura ni mukhia bo sao, kuno din ri manya o bhasha, obo kha bideshi, ABCD kha bidesh ni, bo niji se Doctor porai phai phuru Ingraji okhor bai swi porai phaio. Bini bwsarok bo Ingraji medium o, o Ingraji bai swi no porai phaio. Nwng jodi no aswk hamjak ya khe nini bumung porjonto nwng o Ingraji okhor bai swi tongo. O jaga o chini Tripura o no kwbangma rajnoitik dol tongo, CPM tongo, Congress tongo, BJP tongo, kebo phano keu no kok sarakya, thaisa kok sarakya bole o Roman script ni bagwi. Nwng jodi sot sahos tongkha hwnkhe, nwng kubui kubui no Tiprasa no unnoti no khainani muchungo hwnkhe, jesa rajnoitik bodol phan khai tongdi, nwng nini Roman script ni kok no swrai swrai khai nwng sawi manya hwnkhe, agami ADC election o Tiprasa ni bagwi jodi nwng kok thaisa sarakya nini kendro sorkar o rajyo sorkar o hwnkhe, Tiprasa area o habwi vote sanani nini kuno odhikar kwrwi, nwng vote ta sanmani chini para o, nwng jodi chini Tiprasa ni kok no, mani kok no, Roman script swinani bagwi nwng dabi khaiya hwnkhe, Tiprasa area o habwi nini vote sanani bo kuno odhikar kwrwi. Bahai khe swbai man, aboni chesta chalogwi tongo takhur bukhurok. Chwng bebak Tiprasa rok tabuk buji baikha. Chini Tiprasa rok bo aswk tabuk siya wngliya. Motamuti sibaikha. Tabuk teibo sinai. Chwng aboni bagwino bubagrano logi ma rilainai. Takhur bukhurok norok sai mano. Chini o Purbo Simna amchaini lukurok bo tabuk motamuti sibaikha. Siphano tabukbo chwng je thaio tongo, jotono selai nangkukmani tini o Dagia bazar o chwng omo hai khe bwsalai kok salai tongo. Bo jaga bwsalai kok salai tongo. Ha. O ha tongna bagwi chwng tini o jaga bwsai kok sanani odhikar tongo. O hano jodi chini bubagra 184 jona raja chai thangnai rok protection riwi kwlangya hwnkhe chwng tini boro bwsawi kok sakhamu, boro bwsawi chwng tini rajniti khaikhamu, nini jodi ha kwrwi hwnkhe. Abo se CPM rok sawi tongo. Maharaja rok kunu khailangliya, Maharaja rok Tiprasa ni bagwi mungsa khailangliya, ani Maharaja rok kwrwi hwnkhe, chini Maharaj song jodi Tipra hano protection riwi kwlangya hwnkhe, chwng tini boro tongkhamung, chini tongthai boro wngkhamung, abono chwng uansukthai kwlaio. Takhurok bukhurok kisa. Sabni jaga kaula kwrwi, sab sabni jagani jaga kaula kwrwi. Chini bubagra obono chaitogwi tongo. Norok jotono sai mano. Chwng chini purba otoro aro je kok sai phaimani tini sanani muchungo. Bike ni kagoj potro khaijak tongo. Gari ni kagoj potro khaijagwi tongo. Haiphano bike gari rok le salbwswk tongnai ba na. Chini nok, nok tongwi thanani nok thai jodi chwng jaga kaula khai narwk ya manya hwnkhe last o chini tamo wngnai? Obo norok to kaham kheno sai mano. Tini ani bwskango achukjak chini kumui bo teibo kaham khe sai mano. Oboni bepar tei, tei chini oro protinidhi bo to sai mano mano. Chwngbo sai manani nangnai. Tini obono belai kheno Chwng maya nangnai mata. Tini a jaga chini bubagra chaitugwi tongo moni bagwino. Nini ani bagwi chaitugwi tongo. Nini a bagwi kubui kok sai tongo. Nini ani bagwi je odhikar chwng tini sani tongmani, a odhikar chwngno yaphar kwlangna bagwi bwskango chini bubagra bagwi chaitugwi tongo. Chwng jotono thansani mario ma tongnai. Chini thansani marino swbainani bagwi kwbangma Tipra rajyoni Tiprasarok nono ano kebengwi tongo. Chwng a kebengmani phasingo mokol riyawi sabo kubui, sabo tatal, sabo Tiprasani bagwi kok sai tongkha. Chwng amono se sinini nangnai. Sabo tai sabo tong. Chini bubagra bade tai kebo kwrwi Tiprasarokni bagwi tabukbo kok sai. Tini borokni hamjakmani mari bai tini norok nono o sersa sersa khe khwtwng rimani, o sersa sersa khe khwtwng rimani no chwng obono chini siri sitini tangmungrokno chwng jate komor yangnani khaiwi chwng oborokno tini norokno rio. Kebo keboni chini bwrwi bukhuk song nogo somoi kwrwini bagwi kebo kebo ri pho tagwi maya phano khna. Hai phano chini tangmungno, chini o kanmungno chwng kunu dino chwng tolak ta khiklai di. Obono chini bubagra bo, obono naio chini Tiprajwk bwrwirok chini sinimungno bisingtwi khaiwi chwng sinimung ma rinai, kunu jagao chini sinimung bisingtwino kuchugo kanai. Norok sai mano chini oro rignai bwthai kwrwng, bwthai.